por llegar a aquellas metas. Si no vieron la primera parte, la recomiendo mucho. Aquí mismo arriba la voy a dejar el link para que la puedan ver. ¿Qué pasó? Ya voy.
Maya, ven, ven, a lavarte el sal un poco. Ven, Maya. Maya. Oh. Oh. Oh.
esta belleza, este perro, ¿cómo se llama? ¿Cómo? Randall. Hola, Randall. Tengo un amigo ahí que va a querer adoptarlo, Vamos al agua. Ya pasé, ya estoy en el charco. Maya, ven, ven, ven. Si tú no vienes, voy a llamar a Randall. Ven. Y me acuerdo siempre de ella. El alcohol no ayuda para olvidarme ya. Para olvidarme ya. La bailé con otros labios y me acuerdo siempre de ella. He cantado mi ranchera. Bueno, ya aquí saliendo con el grupo de amigos aquí de Santiago que conocí, muy chéveres, estamos bien. Vamos a ver si la bajada va a estar bonita, todo sin problema, y terminar esta aventura. Aquí
vamos con la bajada. Pura piedra suelta. No sé la verdad cómo subió el carro, pero subió. Mira, ahorita en la bajada golpea en la pechera. Vaya para atrás. Ahí está el escalón. Vaya para atrás. Buen golpe.